Macaroni. Yan. Yan. Macaroni. Yan. Lagyan natin ng itlog tapos isalang natin sa oven. Yan. Itlog. Lagyan natin ng cheese. Yan, para masarap. Nagdoble ka naman. Yan. Sa gitna, sa gilid. Para hindi rin dumikit. Ayan. Yan. Tapos, salang natin sa oven. Ayan, luto na ang ating macaroni. Yan, sarap, sarap. Yan, luto na. Tingnan natin. Yan, tingnan nyo. Hatiin natin. Masarap yan yung tutong, guys. Itong ibabaw, masarap yan. Yan. Sarap.